Хьавел, Мухьаммад, для истории. Хьавел, хьавел. Со не по форме могу. Форме, да, да, да. Со ше ма лаха, да. Тхо дара лоьхуш дерш. Халид лоьхуш дерш. ХӀинца валлар вац хьуна. Хьан схьадогӀуш ду. Цигахь ша са